Well, tá mu leannach chearhád as áin a bhín lonaí Rossaville a goil soscadí na Hill an Shelton thór runna. Fágann siad a mí saon agus teidir chu suscha fadal na Hill an Shelton agus fecinn múid na rudí ecinn siatan meach agus an mó éascacha tacob agus an eispres bhín tacob an thuras seo. Tá scoil a híal mú bhá sinnig tá sé sinnig an cíanna bhaid. Catú sinna catú fis agus sinna fá an éblin se ar cíal bhaine mar as an áid chéanna lu tá sanna chéile bhí mna ngas. Well, timpi spoke ní détarrágra se bug ach bhí mu ó thuga il an leis atá siar ó chósta Alban bhí beidir lechiad míle ó thuga il an leis agus mu ggéasca chróna agus thosamú an bád bhí mar báir an náam sin an dúdanífa thosamú a tuigáil isce agus ní ra mu an stoppa chuir leis an isce agus sa déidir báún bád agus thráil an cósceirt mud. Is dói am an rud a smú mar ní annach me héin mar cheamardúir sa bhí ar an choil amach chuimhád agus bheocht thuras bháin i gceist go gachhád agus stoi go minic an bachas mú bhí arm i gceire an chlár chuir le chéile mar ní annach me héin so bhíon ólachaibbre níos mú, deach níos mú go fudanad ní bheoch an ólachaibbre go mór sin.